paˇ awˬ kaꞈ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ-oˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ ve maˇ heˆ leh, teˇ paˇ tiˉ te-a ve le naˍ le. Taˇ te loꞈ la heˆ mehˍ le, taˇ te loꞈ la sheˍ mehˍ. Hk'e leh a heˆ nawˬ maˇ nyiˇ paˇ te-a ve te-a ve yoˬ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, laꞈ-oꞈ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ-a ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube paˇ awˬ Lahu Voice Thailand hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, awˬ hkawˇ kaˇ-oˬ laˇ, awˬ hkawˇ kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hto laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ naˉ le. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ, teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ chehˇ k'o, kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ mehˍ. A ciˉ k'oˆ a laˇ le. YouTube hpawˇ 25 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Demo k'o nyi ma suhˍ ha ehˉ kaꞈ ngaˇ maˬ hpu taˆ laˇ-oˬ law le. Facebook paˇ awˬ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le hk'aˬ hk'e-oˬ le naˍ. Gaˬ la peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Le gaˬ la peuˬ k'o, taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Teˇ geh loꞈ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Eˬ le, 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le. Facebook hpawˇ Hi Laˇ hu yaˇ paˇ awˬ le, 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o awˬ laꞈ-oꞈ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Piˇ htawꞈ kaꞈ a ciˉ nehˬ hk'e le hk'e yaꞈ puiˉ chi le. Le a ciˉ mvuh lehˬ te-a le. Awˬ shehˍ ma maˇ mvuh kaꞈ piˇ htawꞈ yuˬ mvuh piˇ-a le. Awˬ shehˍ ma hk'a dehꞈ maˇ mvuh daꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e chi hk'e ceh piˇ laˇ leh le. 276 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ le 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 taˇ luˇ piˇ mehˍ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ feuˍ daꞈ k'ai tuˬ ve le. Teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ taˇ luˇ mehˍ le. Facebook hpawˇ Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ 300 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ ve Laˇ hu chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ chehˇ piˇ-a haˍ le. Nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ-a laˇ le. Maˇ heˆ k'o teˇ hkui ngaˬ naˉ uˉ te k'ai kaꞈ yawˇ hui maˇ ca maˇ mawˬ-a k'o le g'aˇ hteꞈ te loꞈ la le. Chaw mawˇ k'o le Facebook liꞈ gui puiˉ ve kaꞈ maˇ mawˬ heꞈ ve naˉ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le. Hk'e k'o chaw mawˇ awˬ pon cuˇ caˇ leh te piˇ chehˇ ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, Saˍtanˍ law na ve ceˇ, teˇ hkui ca maˇ mawˬ piˇ-a k'o lehˬ, โทรศัพท์ kaꞈ te gaˬ la ve le. Chaw mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le Facebook kaꞈ taˍ liꞈ gui puiˉ la heꞈ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, Facebook taˍ liꞈ gui puiˉ-a leh chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ nyiˉ keu k'ai ve le. Choˬ paˇ oˇ paˇ-oˬ nyiˉ keu k'ai ve le. Nawˬ k'awꞈ te laˬ k'o hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ a shu le k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Laˇ hu chaw mawˇ le, nawˬ a shu le k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te k'o ngaˬ naˍ hkaˇ bon k'oˆ pehˇ k'o, weˇ, shaˍ maˇ geh te loꞈ-e laˇ ve law, mawˬ-a ve, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te jaw-a leh teˇ pawˆ pawˆ te-a nyi ve k'oˆ laˇ ve le. A lo haꞈ lu diˬ jaˇ le chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o. Pu htoˇ, saˍ maˇ geh kaꞈ te loꞈ e awˬ lawn k'oˆ te k'oˆ ma le, te laˬ heˆ k'o le. Chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, yawˇ k'oˆ leh, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ maˇ te puiˉ ceˇ, te a laˇ gaˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ ceˇ le. Meuꞈ keu suhˍ kaꞈ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ceˇ le, nyi a ve te maˇ puiˉ ceˇ. Te maˇ laˬ awˬ le, teꞈ chiˇ maˇ heˆ le. Te puiˉ ceˇ, te a laˇ gaˇ ve htawˇ awˬ hkawˇ tuˉ k'o, heh daꞈ caꞈ law. Awˬ hkawˇ heh daꞈ caꞈ law mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Eˬ le, awˬ hkawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Eˬ le, awˬ chawˇ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ le. Chehˇ ve awˬ g'aˇ taˇ juˇ piˇ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Eˬ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ haꞈ lo diˬ jaˇ k'oˆ ma. Aˬ teˇ hkui ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ k'o le, teˇ pawˆ awˬ hpawˇ naˍ awˬ miˇ naˍ maˇ suh le, teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ laˬ ve le. Nawˬ a shu le k'oˆ laˇ k'oˆ ma ne awˬ hkawˇ kaꞈ, aˬ ma te le k'oˆ piˇ, nawˬ a shu le. Chaw teˇ tawˆ a tawꞈ k'oˆ ma k'oˆ k'oˆ ma ne le, awˬ hkawˇ kaꞈ juˇ juˇ e te a leh, aˬ, ngaˬ ceˇ maˬ ve, ceˇ maˬ chehˇ ve na hkaˇ bon mehˍ k'oˆ piˇ k'o, pu htoˇ, saˍ laꞈ ma law law k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le, awˬ hkawˇ kaꞈ nyi e le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ le ngaˬ geh te laˬ k'o, a ciˉ k'oˆ piˇ aꞈ le, maˇ heˆ k'o teˇ hkui dawˇ yaꞈ laˇ le. Leuˉ leh kaꞈ, yaˇ miˇ ma hkawˇ k'awꞈ kaˇ k'o leh, pu htoˇ chi lehˬ yoˬ hehˉ dawˇ k'o le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o diˇ keu laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw daˇ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ a k'o na g'a o le. Le, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Teˇ hpaˍ k'o, maˇ shiˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ leh te ve tuˉ k'o maˇ cawˬ hehˉ le. Hk'e k'o te loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le, na laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ yaˇ piˇ-oˆ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, saˍ laꞈ maˇ nawˬ mehˍ, ha lehˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ma ceˇ. Ha lehˬ ve yoˬ le, ha lehˬ puiˉ k'o maˇ mawˇ e puiˉ ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ suh beuꞈ kaˆ teˇ te a k'o lehˬ le, a shaꞈ g'uˇ suhˍ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ mawˇ e ve ceˇ mehˍ le. Ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ law k'o, mawˇ le chaw g'uˇ htawꞈ yuˬ keu la ve mehˍ le shu le. Cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ ve le, ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ kaꞈ maˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ beuꞈ suh beuꞈ kaˆ teˇ te a ve teˇ g'aˇ lehˬ le, pfuhˇ tiꞈ hk'ai mehˆ hpfuhˇ aꞈ tawˆ la ve vaiˇ ve ceˇ mehˍ le, maˇ heˆ dawˇ k'o, mehˆ g'uˇ a ca htawꞈ a nyi le nawˬ hui kaꞈ le. Pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ beuꞈ suh beuꞈ kaˆ teˇ te a ve teˇ g'aˇ lehˬ le. Mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, mehˆ g'uˇ a ca htawꞈ a nyi le, pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ caˇ caꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ma le. Pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ le mehˆ hpfuhˇ le, pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, beuꞈ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ le, oˇ hk'e k'ai ceˇ mehˍ le, pfuhˇ tiꞈ hk'aˇ suh a ve ba e k'ai ve ceˇ le. Saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ k'a ve liꞈ hkawˇ cawˬ le, uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve le, awˬ tehˬ awˬ na mehˍ le. Chaw yaˇ lehˬ le, yaˇ ehˉ htaˇ k'o haˆ uiˍ g'a gaˇ ve le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ te gaˇ ve naˉ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ hpehꞈ a k'o le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ a k'awꞈ heuˆ gaˇ ve le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ k'o le, yaˇ k'awꞈ cawˬ a gaˇ ve naˉ. Teˇ pawˆ yaˇ k'awꞈ cawˬ a k'o lehˬ le, maˇ mawˇ e gaˇ oˬ mehˍ le. Uiˍ gaˇ leh aˉ mawˇ gaˇ k'oˆ ve chi teˇ hk'aˇ awˬ laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, paw la ve, uiˍ la ve, naˬ ve le, mawˇ e ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ poˬ maˇ g'a mehˍ le. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ le ngaˬ hui yuˬ poˬ maˇ g'a mehˍ le teˇ g'aˇ kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a loˬ, naꞈ uˉ kaꞈ g'awˬ te k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, naˍ bvuhˆ jaˇ awˬ k'oˆ chehˇ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Taˇ nyi bawˬ laˇ heˆ mehˍ, saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, aˬ teˇ hkui k'o, yawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'ai a ve yoˬ le. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui yawˇ kaꞈ โทรศัพท์ te k'ai leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn le, na daꞈ a nyi a le, hk'aˬ hk'e le naˍ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ gaˬ tuˉ k'o maˇ k'ai jaw heˆ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ maˇ gaˬ jaw sheˍ le, saˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ mawˇ k'ai a ve yoˬ le. Hk'e k'o, aˬ teˇ hkui na piˇ a nyi a le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ meh hk'aˬ hk'e le naˍ le. Le chaw awˬ na leh awˬ hawˉ hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ haw jaˇ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ yoˬ le naˍ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon geh awˬ โทรศัพท์ te k'ai leh le na daꞈ a nyi a le. Hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ le nyi ma awˬ g'aˇ maˇ i mehˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le awˬ g'aˇ piˇ la puiˉ jaˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ taˆ la awˬ lawn le teˇ ha g'aˇ hpaˆ. Hk'e te leh Facebook ไลฟ์สด hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Choˬ paˇ awˬ tuˉ k'o lehˬ, suhˍ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ law mehˍ le hk'e k'o taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ a. Peuˬ taˉ lehˬ le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ kaꞈ le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ law k'o, Facebook hpawˇ le yawˇ hui tcuhˉ caꞈ maˇ g'a liꞈ guiˇ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui YouTube hpawˇ g'a na ve le chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ shu aꞈ kehˉ chehˇ maˇ jaˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le YouTube hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด tawˆ la chehˇ ve le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve chaw g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o le nawˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ le feu piˇ aꞈ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le chi teˇ hkui hiˉ naˍ riˍ taˍ leh a teˇ hkui k'awˇ naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi teˇ รายการ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ zuhꞈ e heꞈ htaˇ teˇ g'aˇ le le geh hpawˇ yaw leh le mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ nyi lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ le naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˇ law laˇ-oˬ law le yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi le nyiˇ ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi law mehˍ le. Aˉ nyi htaˇ awˬ htawˇ laˬ nyi le k'oˆ hpiˆ k'o yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ, caweh tuˬ naˉ le g'a ga gu laˇ le. Na yaꞈ ve law k'o kaꞈ na caweh tuˬ awˬ pon le g'a ga laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Leh le yaꞈ nyi awˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ hiˉ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lawˇ nyi k'oˆ ve chaw le cawˇ shehˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh le awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ geh chehˇ a leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ teˇ lawˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a nyi shawˉ yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ le gaˬ la tuˬ ve chi teˇ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo le shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma naˉ le nawˬ, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ gaˬ la ve law k'o lehˬ le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ kaˆ kuˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ law k'o mvuhˇ cha lehˬ a laˇ k'o le, mvuhˇ kaˆ ve kaꞈ hkehˇ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ kaꞈ le teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o haw kaꞈ haw a ceˇ le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ laˇ k'o naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ moˍ fiˆ cuˇ duehˬ te leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ kuˇ jaˇ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ nehˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ yaꞈ la ve lehˬ 5 องศา gaˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Lehˬ le, yaꞈ nyi taˍ leh 10 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Kaˆ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, 3 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ taˉ leh 11 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, moˍ fiˆ cuˇ daweh te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ te laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 30% ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ le moˍ, จังหวัดตาก กำแพงเพชร hpawˇ, พิษณุโลก hpawˇ yoˬ le. Awˬ na hpawˇ maˇ heˆ law le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ k'awꞈ laˬ peuˬ aˉ k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Chi kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw ve yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ k'aoˍ ve, mvuhˇ kaˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, chi teˇ dawˇ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ dawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ te tawˆ la taˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw ve k'oˆ ve naˉ le, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ le, suhˆ hpaꞈ hawˆ hpaꞈ piˍ ce k'a ce la leh le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ guˇ chu guˇ hkehˆ k'ai ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ ve le, aˬ miˍ toꞈ ve chi teˇ hpaˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le nuˇ awˬ baˬ laˇ awˬ le, baˬ laˇ k'oˆ ve le nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ, yehˬ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve g'a mawˬ le. Awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ ไลฟ์สด laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ไลฟ์สด laˇ ve k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ toꞈ ve, hk'aˬ teˇ yehˬ toꞈ ve, hk'aˬ kaꞈ toꞈ ve, hk'aˬ hk'e te toꞈ ve k'oˆ ve le. Sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ hto laˇ k'oˆ ma le. Haˆ ga laˇ-oˆ mehˍ, haˆ ga laˇ-oˆ mehˍ, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ leh hk'e ceh teˇ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, sa taˇ teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ miˍ toꞈ ve chi teˇ hkui hk'aˬ teˇ naˍ liꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ toꞈ ve, a shu yehˬ toꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ k'o le, laiˉ g'aˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ g'a ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o ไลฟ์สด te leh sa taˇ toˇ hpehˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le, awˬ ha naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ na ve chaw k'o g'aꞈ nyi tehˬ yoˬ le, hk'aˬ kaꞈ toꞈ ve leh a shu yehˬ toꞈ ve leh k'oˆ leh le. Hk'e k'o le, Facebook hpawˇ ไลฟ์สด leh sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve law k'o kaꞈ le, shu htaꞈ hto piˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ le, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le, chi teˇ hkui hk'aˬ naˍ liꞈ htaˇ toꞈ ve chi teˇ hpaˍ le, a shu yehˬ toꞈ ve teˇ hpaˍ le, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ k'o lehˬ le, na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ k'o, aˬ miˍ toꞈ ve awˬ ha ไลฟ์สด te maˍ laˇ leh, haˆ ga laˇ-oˆ mehˍ, haˆ ga laˇ-oˆ mehˍ, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceh k'oˆ laˇ k'o le, a shu yehˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ le, sa taˇ maˇ g'a ve le, awˬ ha ceh mawˬ ve le. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Hk'e k'o aˬ miˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a tuˉ keu-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, aˬ ma te le k'oˆ k'o le, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le, aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ k'o mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ meuˆ k'ai ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o le, neˇ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw le, maˇ daꞈ ve jeˬ meuꞈ duꞈ ehˉ teˇ hpaˍ, ฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi le, kawˆ tuˬ cawˬ ve law mehˍ. Neˇ hui chaw yaˇ nyi maˇ mawˬ ve jeˬ meuꞈ duꞈ ehˉ le mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve, neˇ hui shaˉ g'awˬ keu ve teˇ yanˇ htaˇ maw la ve law k'o le, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ hpehꞈ la ve ceˇ. Te leh maˇ daꞈ ve jeˬ meuꞈ duꞈ ehˉ mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ kaꞈ le pa haˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ kaꞈ pa haˉ cawˬ ve le, shaˉ g'awˬ caˆ hk'aw kaꞈ le pa haˉ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ keu mehˍ le. Heh puiˉ heh hk'aw lo law k'a ngaˇ tawꞈ caˇ maˇ k'oˆ le, heh puiˉ hk'aw aˉ paw deu le aˉ paw cehˬ hpoꞈ suhˍ hpoꞈ tu hpfuhˆ caˇ e kaꞈ le, aˬ miˍ k'o taˇ tuˉ keu-a le. Awˬ lawn k'o aˬ miˍ tuˉ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve chaw, chaw awˬ ha g'aˇ htaꞈ cuˇ leh aˬ miˍ g'a dawˆ pehˍ ve ceˇ. Leh le nawˬ teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ pa taw, chaw awˬ meunˍ awˬ sehˉ g'aˇ g'a naˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui le heh puiˉ heh hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htawˇ kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ. Leh le ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a g'aˆ ve yoˬ le. Aˬ miˍ hk'aˇ maˇ g'aˆ ve law k'o lehˬ, chi teˇ hkui le maˇ moˍ cehˬ law k'o le awˬ viˆ g'aˇ hteꞈ viˆ la leh awˬ suhˍ ehˉ ba e k'ai le ngaˬ kaꞈ aˉ k'aoˍ teˇ cehˬ cawˬ ve, a lo lo awˬ k'aˉ kaꞈ hteh lawˬ lawˬ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ viˆ g'awˬ viˆ leh awˬ suhˍ ehˉ chiˇ chiˇ awˬ diˬ awˬ diˬ ehˉ hpehꞈ la awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ cho hu ve meh htaˇ hk'a gaˬ g'a caˇ tuˬ ve hk'a nyiˇ shehˍ k'aˉ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o, maˇ moˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ viˆ g'aˇ hteꞈ viˆ leh awˬ suhˍ nawꞈ la tuˬ awˬ heˆ g'aˇ hteꞈ maˍ laˇ chehˇ awˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui iˉ shiˍ miˬ te taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ miˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'aˆ mehˍ le. Heh ceˬ heh jaˇ-oˬ le, maˇ heˆ k'o aˬ miˍ toꞈ loꞈ la k'o, iˉ shiˍ cehˬ aˬ miˍ chiˆ pehˍ law k'o le, g'a caˇ tuˬ te a kaꞈ teˇ hkui maˇ g'a caˇ laˇ le, aˬ miˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'aˆ mehˍ. Leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve htaꞈ caˇ daꞈ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ laˇ ve le, saˍ maˇ-oˬ, a naˍ Covid chi teˇ te k'o awˬ paˇ awˬ niˇ la jaˇ-oˬ, awˬ paˇ awˬ ga laˇ-oˬ mehˍ. Le g'aˇ hteꞈ gaˬ laˇ-oˬ ceˇ awˬ paˇ awˬ le. Saˍ te k'o saˍ yehˬ k'a hk'aw ve chaw geh kaꞈ gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ hto laˇ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ a naˍ Covid g'a naˬ chehˇ ve maˇ law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te laiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ law le. A naˍ Covid chi k'o kaꞈ a lo lo peu-eˬ yoˬ hehˉ dawˇ k'o-e, maˇ heˆ heˆ law le, teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh g'a faˍ ve mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ leh hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve kaꞈ le g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Teˇ nyi ve kaꞈ awˬ meuˬ g'aˇ hpaˆ taˆ la chehˇ ve g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ le teˇ pawˆ le. Hk'e k'o a ciˉ nyi nyi shaˍ le, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve hk'aˬ nyi g'a cawˬ ve le naˍ le. Yaꞈ nyi le 10398 g'aˇ lawˬ le a naˍ Covid awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi a naˍ Covid hpehꞈ leh naˬ leh suh ve awˬ 17 g'aˇ lawˬ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 1 ha pa January ha pa teˇ chiˇ veu laˇ leh, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve 622 g'aˇ yoˬ le. Chi cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ve ceh ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le teˇ geh na heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi le จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ 100 g'aˇ tehꞈ g'a heˆ ceˇ mehˍ le a lo le. 100 g'aˇ lawˬ mehˍ le จังหวัดน่าน kaꞈ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ maˇ taˆ la laˇ ve hk'e k'ai le. Peuˬ aˉ k'o จังหวัดพะเยา 15 g'aˇ, จังหวัดแพร่ 26 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ awˇ g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 26 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ 10 g'aˇ, จังหวัดอุตรดิตถ์ 42 g'aˇ, จังหวัดตาก 39 g'aˇ leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 28 g'aˇ ceˇ. Caˉ leh kaꞈ le เชียงราย hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e le naˍ le. เชียงราย hpawˇ chaw neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve le. Hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo na maˇ jaˇ ve kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ เชียงราย hpawˇ ve chaw hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o nyi nyi shaˍ le hk'a peu-eˬ 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le chaw, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 30 g'aˇ le. Hk'e te leh a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo le hiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve le เชียงราย hpawˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ le เชียงราย hpawˇ kaꞈ le ชุดตรวจ ATK yuˬ tehˆ ve awˬ hk'aw lo 401 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. ชุดตรวจ ATK tehˆ ve awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid tehˆ g'a ve 401 g'aˇ ceˇ mehˍ le เชียงราย hpawˇ kaꞈ ATK tehˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ mehˍ le 400 g'aˇ hpaˆ g'a law le chi kaꞈ a naˍ Covid hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh tehˆ g'a taˍ ve le ชุดตรวจ ATK. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ชุดตรวจ ATK teˇ yehˇ ve yoˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ naˬ ve le maˇ naˬ jaˇ ve chaw law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ g'a ca tehˆ ve naˉ le maˇ awˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ g'a tehˆ ve chaw le ประกันสังคม cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ naˬ jaˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ awˬ ve lehˬ ชุดตรวจ ATK teˇ hpaˍ yuˬ leh tehˆ la ve le. Hk'e k'o เชียงราย hpawˇ kaꞈ 401 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Maˇ ve yoˬ le เชียงราย hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ le tehˆ g'a ve le เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ ceˇ, แม่สาย awˬ 13 g'aˇ, เวียงชัย hpawˇ teˇ g'aˇ leh le อำเภอเทิง hpawˇ shehˆ g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o chi kaꞈ a ciˉ nyi gaˇ law le ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a ve เชียงราย hpawˇ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ a ciˉ nyi shaˍ le. Shaˍ caˬ hkaˇ bon yawˇ hk'a peu-eˬ maˇ hpehˇ taˆ ve law le เชียงราย hpawˇ ve hk'e k'o teˇ hkui law laˇ heˆ mehˍ le เชียงราย hpawˇ ve htaꞈ teˇ hk'e nyi nyi shaˍ le ชุดตรวจ ATK tehˆ a ve le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ le. Le chi ve htaꞈ nyi le. Chi yoˬ le ชุดตรวจ ATK tehˆ g'a ve naˉ naˍ taꞈ mehˍ le. เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo 100 leh ตรวจ ATK a naˍ โควิด tehˆ tuˬ tehˆ g'a ve naˉ, 149 g'aˇ ceˇ. Ceˇ hehˆ viˇ awˬ hk'aw lo mehˍ faˇ lonˉ hpawˇ 75 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh a hpeu hpa hpawˇ 11 g'aˇ ceˇ. Viˉ paˍ paoˇ hpawˇ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ. Mehˍ sehˉ awˬ 16 g'aˇ ceˇ. อำเภอเวียงชัย hpawˇ 26 g'aˇ ceˇ. Ceˇ sehˉ hpawˇ 26 g'aˇ. Mehˍ suhˉ hpawˇ 32 g'aˇ. Ceˇ hkawˉ hpawˇ ngaˇ g'aˇ. A hpeu hteunˉ hpawˇ 15 g'aˇ. Mehˍ caˇ hpawˇ hiˉ g'aˇ le. Mehˍ caˇ hpawˇ hiˉ g'aˇ. พญาเม็งราย ngaˇ g'aˇ. แม่ลาว suhˍ g'aˇ. ดอยหลวง hpawˇ 11 g'aˇ. เวียงเชียงรุ้ง hpawˇ shehˆ g'aˇ. ขุนตาล hpawˇ teˇ g'aˇ. เวียงแก่น hpawˇ nyiˇ g'aˇ ceˇ. Yaꞈ nyi ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le ชุดตรวจ ATK tehˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha g'a hpaˆ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yoˬ le. A ciˉ maˇ jaˇ ve lehˬ, ceˇ haiˇ viˇ awˬ hk'aw lo 149 g'aˇ a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyi law k'o le, mehˍ faˇ lonˉ awˬ lawn le, a hpeu mehˍ faˇ lonˉ hpawˇ 75 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ shehˆ law k'o, อำเภอแม่สรวย 32 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ naˉ le chi kaꞈ, ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le, ceˇ haiˇ hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na taꞈ mehˍ le. Nawˬ hui a naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ a naˍ โควิด haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh loꞈ e leh teˇ geh g'a haꞈ shaˉ k'ai tuˬ naˉ le, ceˇ haiˇ hpawˇ ATK yuˬ leh tehˆ leh a naˍ โควิด nyiˇ hk'aiˉ hk'e tawˆ la ve le, oˇ hk'e ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ haiˇ hpawˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hto piˇ ve yoˬ le. Laiˉ kaꞈ hpaw ve law le, เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ kaꞈ maˇ ve cawˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ ve Facebook hpawˇ chehˇ teh a laˇ mehˍ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca nyi a nyi le. Teˇ a hpeuˇ le le ชุดตรวจ ATK tehˆ mawˬ ve law k'o, โทรศัพท์ naˍ baꞈ chi ve htaꞈ te piˇ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a naˍ โควิด haꞈ shaˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh le teh a ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh loꞈ e leh ngaˬ hui kaꞈ g'a haꞈ shaˉ hpehꞈ tuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ nga nga ve hk'a peu-eˬ ve ตรวจ ATK tehˆ leh a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve law k'o, ศูนย์ประสานงาน le สสจ ceˇ haiˇ ceˇ chi ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ laꞈ ceˇ mehˍ le. เบอร์โทรศัพท์ naˉ le, 085-083-6054 ceˇ mehˍ le. 065-083-6054 ceˇ mehˍ le. Chi ve htaꞈ โทรศัพท์ te laˬ leh le, ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ yehˬ hpawˇ caˉ daꞈ leh le teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ haꞈ shaˉ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ชุดตรวจ ATK mawˬ leh le, tehˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le nyiˇ hk'aˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ a naˍ โควิด g'a oˬ ve k'oˆ a ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh tehˆ nyi leh chi hk'e mawˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ g'a caˉ daꞈ k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le สาธารณสุขจังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ โรงเรียนอนุบาลเชียงราย awˬ hk'aw lo naˉ le, naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ ve ceˇ le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve naˉ, ceˇ haiˇ viˇ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ k'ai peuˬ ve 453 g'aˇ ceˇ le. Juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ mawˬ heꞈ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ nyi taˍ heꞈ ve naˉ le. Yaꞈ nyi suhˉ yoˬ เชียงรายประชานุเคราะห์ le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ, liꞈ henˇ yehˬ โรงเรียนอนุบาลเชียงราย k'oˆ ve le yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ 453 g'aˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le. ไฟเซอร์ le ฝาสีส้ม k'oˆ ve teˇ maˬ teˇ yanˇ yoˬ le yaˇ ehˉ htaꞈ juˆ piˇ ve le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ le a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le a naˍ โควิด tehˆ tuˬ ve awˬ hk'eun naˉ le ATK a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ tehˆ leh a naˍ โควิด tehˆ mawˬ ve law k'o, naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ pawˆ RT-PCR teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ tuˬ loˍ heꞈ leh a k'oˆ k'o maˇ loˍ ceˇ le, maˇ naˬ ve chaw law k'o le, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ leh เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ zuhˬ jaˇ leh caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a ve law k'o le, สายด่วน สปสช. ve naˍ baꞈ mehˆ le, 1330 le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na sheˍ le, 1330 chi ve htaꞈ caˉ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, สำนักงานสาธารณสุข naˉ le สปสช. hpawˇ nawˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ te awˬ hk'aw lo ve ชุมชน le CI mehˆ kaꞈ aˉ hk'aw haꞈ shaˉ ve teˇ hpaˍ le maˇ naˬ jaˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve nawˬ hui chehˇ taˍ ve le โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui geh awˬ caˉ daꞈ laˬ leh le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'oˍ la ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ piˇ laˇ ve le. Hk'e te leh haw naˬ chiˆ naˬ paˍ daˇ tehˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ le, laꞈ sheh hk'aˇ oxygen tehˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ leh le, nawˬ naˬ ve hk'aˬ hk'e taw e naˬ ve naˬ jaˇ maˇ naˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ naˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ awˬ ve lehˬ maˇ naˬ jaˇ law ceˇ le, a naˬ COVID tehˆ g'a ve htawˇ kaꞈ hk'e k'o maˇ naˬ jaˇ ve law k'o le, aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui a naˬ COVID tehˆ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˬ COVID tehˆ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te geh gaˬ tuˬ naˉ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 1330 le, 1330 le, chi ve htaꞈ te k'ai leh g'a hto piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o สายด่วน สปสช. nawˬ hui chehˇ taˍ ve โรงพยาบาลประจำตำบล awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai leh teˇ pawˆ uˉ hpawˇ ve nawˬ geh k'awꞈ caˉ laˬ leh le, nawˬ htaꞈ le haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ naˉ le, laˇ boꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh haꞈ shaˉ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le, chi ve htaꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hawꞈ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le, jeˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ a lo lo, a naˬ COVID le, heh paˍ k'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a caweh yoˬ mehˍ le COVID pehˇ daꞈ a laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui jeˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ca tehˆ nyi leh tehˆ g'a ve naˉ le, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ 252 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ ve le, yaꞈ nyi 642 g'aˇ tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, a naˬ COVID tehˆ g'a ve 999 g'aˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ k'o 1000 loꞈ e yoˬ le. 999 g'aˇ ceˇ mehˍ le. ATK tehˆ g'a ve naˉ le, a naˬ COVID tehˆ g'a ve. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ tehˆ g'a ve awˬ 252 g'aˇ. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o, 1200 g'aˇ hpaˆ mehˍ le. Yaꞈ nyi jeˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID tehˆ g'a ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chaw kaꞈ shehˆ g'aˇ suh law mehˍ le. Ngaˬ hui jeˇ maˬ awˬ hk'aw lo le, a naˬ COVID hpehꞈ leh naˬ leh suh ve shehˆ g'aˇ law le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ vaˆ se kaꞈ juˇ-oˬ law le. Teˇ hpaˍ law k'o maˇ juˇ a ve law le. Maˇ awˬ ve lehˬ le, chaw mawˇ leh awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve 1716 g'aˇ chaw le, haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve le. Hk'e te leh ATK le, a naˬ COVID tehˆ tuˬ ve ATK yuˬ leh tehˆ g'a taˍ ve chi teˇ hkui haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve le. Le, aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve 4642 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le, haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ ti naˉ le a hpuiˇ awˬ hk'aw lo hpaw a ve le, CI k'oˆ ve awˬ hk'aw lo 1801 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le, CI awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le. Hk'e k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve kaꞈ maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Yaꞈ nyi a naˬ COVID tehˆ g'a ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ laˇ ve le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ATK 642 g'aˇ tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, a naˬ COVID tehˆ mawˬ ve 999 g'aˇ ceˇ le. Chi lehˬ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Maˇ awˬ ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ law ceˇ k'oˆ ma a naˬ COVID pehˇ daꞈ maˇ ve le. Peuˬ aˉ k'o, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ law ceˇ mehˍ le. Hk'e te aˉ k'o yehˬ k'a hk'aw ceˇ, yehˬ k'a hk'aw liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ pehˇ a laˇ k'o lehˬ le, yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ le. Teˇ geh k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ le a naˬ COVID tehˆ g'a maˇ jaˇ law le, shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve lehˬ cawˇ le, ศึกษาสงเคราะห์แม่ริม hpawˇ le, 255 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. A naˬ COVID tehˆ g'a ve le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˉ le liꞈ hiˉ yaˇ coˇ kaꞈ teˇ hk'a lo liꞈ hiˉ chehˇ ve le 255 g'aˇ tehˆ g'a ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ law le, yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ yehˬ kaꞈ a ciˉ uiˍ la awˬ ve teˇ moˍ kaꞈ le. Hk'e k'o caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ saiˍ ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo te leh le, yehˬ k'a hk'aw law ceˇ mehˍ le. A naˬ COVID pehˇ daꞈ maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ naˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ, chaw mawˇ leh awˬ to hk'aw lo a naˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le a naˬ COVID chi kaꞈ suh la ve mehˍ le. Maˇ naˬ jaˇ teˇ kaꞈ maˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ teꞈ taˍ leh faꞈ le, kanˉ te caˇ kuiˬ laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ le COVID hpehꞈ leh kanˉ kaꞈ g'aꞈ tawˆ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o 10 nyi nyi g'a jehˇ ve le. Hk'e k'o kanˉ te kuiˬ awˬ kaꞈ nawˬ kanˉ maˇ te k'o shu kaꞈ ha pa hpfuhˇ maˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a naˬ maˇ g'a vuiˬ laˇ tuˬ ve hk'a dehꞈ faꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo shuˍ shaꞈ ve mehˍ le. tawˇ pa haˉ te leh a cuˇ yaꞈ ve ราชการ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˬ kaꞈ 30 nyi awˬ hk'aw lo tuˉ k'o shu ha pa hpfuhˇ piˇ laˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ 30 nyi awˬ leuˉ te naˬ k'ai-a laˇ k'o lehˬ le, ha pa hpfuhˇ maˇ piˇ laˇ-oˬ le, maˇ piˇ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ประกันสังคม awˬ hk'aw lo teˇ hkuˇ ceh g'a ve le. Tawˇ pa haˉ k'o nawˬ teˇ meunˍ g'a k'o ngaˇ hinˉ baꞈ ceh g'a ve naˉ le, ประกันสังคม awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ ga laˇ k'ai ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˬ ve chi kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ suh k'o le, kanˉ te le hk'e k'o, naˬ laˇ k'o kaꞈ hpu g'a kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˬ k'a hk'a dehꞈ faˍ g'a ve law k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ le, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ cheˇ k'awꞈ te le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le, vaꞈ shaˍ yawˇ la awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ vaꞈ shaˍ hpfuhˇ yawˇ la awˬ lawn ceˇ. Chi teˇ hkui vaꞈ shaˍ awˬ shaˍ nyiˉ kaꞈ le 175 baꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ awˬ lawn ceˇ mehˍ le, vaꞈ shaˍ le. A ciˉ yawˇ la awˬ ceˇ รัฐบาล kaꞈ g'aˇ hteꞈ gu k'ai chehˇ ve le, vaꞈ shaˍ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve a le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˇ jaˇ ve lehˬ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve le, taˆ peuˬ taˆ, taˆ peuˬ taˆ, teˇ suhˉ teˇ pawˆ taˆ laˇ ve a loˬ, ca dawˇ kaꞈ a taw le, teˇ suhˉ teˇ pawˆ taˆ tehꞈ tehꞈ k'oˆ lehˬ le, le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ ve le hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ taˆ ve yoˬ le. Naˍ manˇ le hk'e kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ, เบนซิน teˇ hpaˍ le taˆ maˇ jaˇ mehˍ le. 34 baꞈ, 35 baꞈ kaꞈ gaˬ la yoˬ. K'ai maˇ gaˬ le. Naˍ manˇ k'o e, teˇ liˇ kaꞈ 34, 35 baꞈ te laˇ k'o dawˇ a taw le. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ a taw le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ ha pa ve awˬ yanˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ลูกชิ้น ไส้กรอก lehˬ ngaˬ lehˬ maˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve le, aˬ ma te le k'o hk'aoˍ g'a mawˬ ve naˉ le, liꞈ sa taˇ g'a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le maˇ heˆ mehˍ le, daꞈ ve kaꞈ cawˬ le, ไส้กรอก ลูกชิ้น teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh daꞈ ve kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ไส้กรอก chi le naˍ manˇ shaˍ chu hu caˇ ve chi le, shaˍ chu maˇ jaˇ law ceˇ, neˇ hui g'a caˇ kuiˬ ve g'a haꞈ yuˬ hpawˇ naˉ. Hk'e k'o le ngaˬ hui ไส้กรอก teˇ piˆ le shaˍ chu hu caˇ ve chaw, naˍ manˇ luˉ k'u ehˉ le กาแฟ nyiˇ dawˬ tuˬ ve shehˆ luˉ k'u hk'e cawˬ ve law ceˇ awˬ chu le. Awˬ loˬ, ngaˬ kaꞈ lehˬ maˇ caˇ-oˬ heˆ mehˍ le awˬ lawn k'o, a lo, hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, a lo ka la hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw le, naˉ naˍ awˬ kiˇ lo shehˆ awˬ kiˇ lo taˆ la law k'oˆ ma, a lo, awˬ k'o peuˬ laˇ htaˇ hk'e le caˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ ve ngaˬ teˇ yanˇ cawˬ awˬ hpfuhꞈ k'oˆ ma ngaˬ caˇ jaˇ ve shaˍ chu aꞈ hu caˇ ve le awˬ hpfuhꞈ le, a lo mehˍ jaˇ k'oˆ ma awˬ hpfuhꞈ guˇ hkehˇ ve chi le hk'a dehꞈ hu guˇ piˇ-a k'o le, k'oˆ k'oˆ te k'o mehˍ cawˬ e ma le. Hk'e k'o ngaˬ teˇ nyi le le kaꞈ hu caˇ ve k'oˆ ma mehˍ jaˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ hpfuhꞈ caˍ laˇ ve le a lo. Peuˬ laˇ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo naˉ naˍ awˬ kiˇ lo k'awꞈ chi nyi nyi leh, chiˇ e te-a ve le. Hk'e te leh teˇ haˉ ve teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Naˉ naˍ awˬ kiˇ lo yaw la tuˬ naˉ le, awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ chi teˇ hkui cawˇ tuˬ teˇ yanˇ te chehˇ ve IF k'oˆ ve le, awˬ caˇ ve awˬ yanˇ te caˇ ve le. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ maˇ caˇ ve naˉ awˬ yanˇ te caˇ ve le. Teˇ ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'o ngaˬ awˬ to naˉ naˍ awˬ kiˇ lo hk'aˬ hk'e taw yaw la naˍ law nyi-a le. Mehˆ hpfuhˇ chi kaꞈ hk'e taw taw maˇ g'awˇ jaˇ-oˬ heˆ le, cawˇ-a la k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chaw chu jaˇ ve htaꞈ pa taw mehˆ hpfuhˇ kaꞈ g'awˇ-e lawˇ-e k'ai ve mehˍ le. Maˇ hpehꞈ-oˬ le, maˇ hpehꞈ-oˬ le. A shaꞈ gaˬ la k'o, awˬ jaˇ hpawˇ teˇ chu k'ai ve law mehˍ le, awˬ na hpawˇ maˇ chu taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o, chu ve chi kaꞈ le caˇ ve dawˬ ve aꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o k'awꞈ chu-a laˇ k'o naˉ naˍ awˬ kiˇ lo chi maˇ laˇ k'o le teˇ pawˆ lehˬ mawˇ, kuˬ hkui ciˉ k'o a suh k'awꞈ yaꞈ-e ve le. Hkui ciˉ k'o naˍ ve maˇ jaˇ lawˬ le. Chi beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ oˇ htaˇ law k'o, taˆ caˇ pfuhˇ caˇ jaˇ le ceˇ k'oˆ ma oˇ htaˇ law k'o le a lo suhˆ hkaˆ pfuhˇ ve le, kanˉ te ve caˬ suhˍ pfuhˇ ve le, oˇ htaˇ teˇ co-e muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hkeuꞈ jaˇ le. Chi beuꞈ hk'e le kaˇ g'awˬ tuˬ mawˬ htawꞈ g'awˬ tuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, mawˇ hehˇ hehˇ ve pfuhˇ caˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chi beuꞈ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve, hkui ciˉ k'u hpuiˇ-e ve le, awˬ mvuhꞈ k'u hpuiˇ-e ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o awˬ mvuhꞈ k'u kaꞈ hkoˇ-e ve le, hpuiˇ-e ve htaꞈ pa taw le g'a hpiꞈ g'a haꞈ shaˉ ve kaꞈ gaˬ-e ve mehˍ le. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ teˇ yanˇ a naˍ teˇ yanˇ k'awꞈ tawˆ la ve โรคเกาต์ k'oˆ ve ceˇ. awˬ tcuhˉ awˬ ma hpui leh naˬ ve le chi kaꞈ, a lo chaw mawˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve teˇ a naˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ caˇ ve dawˬ ve htaꞈ kaꞈ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui calcium cawˬ ve ngaˇ mvuhˬ kuˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˆ k'oˆ law le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw nawˉ e ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˆ k'oˆ ve law le. Saˍ kaꞈ le chi ma ma maˇ loˍ law le, chaw mawˇ hpehꞈ a laˇ k'o le, ngaˇ saˍ nawˆ hk'ehˇ suhˍ le chi hk'e ve teˇ hpaˍ loˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ kaꞈ chi ma maˇ loˍ law ceˇ, awˬ chaw carbohydrate hpehꞈ ve le, awˬ chaw cawˬ maˇ ve mehˍ le, leuˉ leh caꞈ nawˉ awˬ lawn k'o leuˉ leh kaꞈ cawˬ maˇ ve le. Hk'e k'o เบาหวาน a naˬ hpehꞈ ve chaw law k'o caꞈ nawˉ awˬ caˇ k'o maˇ hpehꞈ ve le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ hk'a jaweh k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ yehˇ k'ai ve kaꞈ yawˇ k'ai ve le. Hk'e k'o maˇ yuˬ tawˆ k'ai maˇ yuˬ yehˇ k'ai law k'o awˬ to hk'awꞈ teˇ g'awˆ teh a laˇ k'o a naˬ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ to chu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le a naˬ laˬ ve le, awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ le. Peuˬ aˉ k'o awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o เบาหวาน a naˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o lehˬ nyi ma suhˍ a naˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o โรคเกาต์ ceˇ le, a lo lo teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o awˬ to chu jaˇ ve chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ law le. Awˬ kiˇ awˬ ngaˇ ceh maˇ daꞈ ve maˇ heˆ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le maˇ daꞈ law mehˍ le. Naˬ ve gawˬ ve chi lehˬ liˇ hpu shi teˇ hpaˍ yuˬ vuiˬ baˬ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha ve chi kaꞈ teh hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ le. Hpu vuiˬ maˇ g'a le. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha ve lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ caˇ ve dawˬ ve kaꞈ le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e caˆ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ mehˍ le. Caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ le. Hk'e k'o cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e awˬ hk'aw lo shawˍ caˇ cawˇ lawˬ le caˇ ve chi kaꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ sa taˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˉ maw te chehˇ ve le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ suhˉ yoˬ ma awˬ ta te leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ laˇ k'ai chehˇ ve awˬ suhˍ awˉ maw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, g'a hpu k'oˆ ve naˉ le 100 pa ve 500 baꞈ k'awꞈ caˉ piˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ suhˍ awˉ maw te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ g'aˇ taˇ nyi lawˬ le. รัฐบาล mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ nyi mawˬ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o le awˬ suhˍ awˉ maw teˇ hpaˍ te chehˇ ve le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˉ maw te chehˇ ve piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 100 pa ve 500 baꞈ k'awꞈ caˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyi le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ha lehˬ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chaw le awˬ meuˇ awˬ meuˇ gaˬ la ve le, awˬ meuˇ awˬ meuˇ gaˬ la ve le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o daꞈ ve awˬ bon neˇ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ hui โครงการ teˇ hpaˍ k'awꞈ te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpu hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ le โครงการ k'awꞈ te ve ceˇ. Mawˇ la htaˇ law k'o le, a shu yawˇ awˬ pon hpu teˇ diˬ ehˉ cawˬ leh yehˇ caˇ k'ai g'a tuˬ hu g'a tuˬ naˉ le, รัฐบาล kaꞈ โครงการ chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ k'oˆ a ve law le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ hk'aˇ ve le, poˬ htawˇ poˬ htawˇ a naˍ โควิด hk'e taw taw hpehꞈ ve awˬ kanˉ maˇ g'a te hpu ehˍ ca maˇ g'a, haꞈ shaˉ tuˬ taˇ k'oˆ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ kaꞈ maˇ lawꞈ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve le. A lo chaw yaˇ chaw ha pa peuˬ kaꞈ ha pa suhˉ kaꞈ le hk'a shuˍ eˬ yoˬ ceˇ le. Caˇ maˇ lawꞈ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ ve hpu kaꞈ yaꞈ nyi yuˬ yehˇ awˬ ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o jeˬ cha k'o, jeˬ g'aꞈ shehˍ a k'o le, k'awꞈ caˉ leh teˇ nyi pun teˇ nyi yehˇ k'ai tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e k'ai ve le laiˉ g'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ hpu shi ca ve awˬ hk'aw lo haꞈ g'awˇ ve htaꞈ pa taw, jeˬ cha ve, jeˬ shehˍ maˇ g'aˇ ve le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le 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 awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'aˬ htaˇ hk'a lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ maˇ heˆ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o mvuhˇ naw ma nawˉ e kehˬ te leh daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui รัฐบาล le โครงการ chi teˇ maˬ lehˬ le กอช k'oˆ ve le. กอช k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ a shaꞈ 15 hk'awꞈ taˍ leh 65 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ naˉ, hpu haꞈ shaˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Nyi haˉ 100, 100 pa ve 100 haꞈ shaˉ law k'o รัฐบาล kaꞈ neˉ hui htaꞈ 100 k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o 100 pa ve awˬ hk'aw lo 200 baꞈ hk'e neˇ hui haꞈ shaˉ k'ai g'a ve le. 65 hk'awꞈ hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o 15 hk'awꞈ taˍ leh 65 hk'awꞈ, 100 pa ve a neˇ hui hpawˇ 100 baꞈ tawˆ leh รัฐบาล kaꞈ 100 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ k'o, 100 pa ve 200 baꞈ neˇ hui hpu g'a haꞈ shaˉ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o 65 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o lehˬ hk'aˬ ma g'a awˬ heˆ le. Hpu te diꞈ ehˉ g'a awˬ le. Chaw mawˇ mawˇ la htaˇ yehˇ caˇ k'ai tuˬ awˬ pon le chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ mawˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le gu hehˇ taˍ ve hpu haꞈ shaˉ ve โครงการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o awˬ chawˬ k'oˆ ve le, nawˬ kaꞈ teˇ hkuˇ tawˆ k'o รัฐบาล kaꞈ teˇ hkuˇ tawˆ leh nawˬ htaꞈ mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon hpu g'a ga haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve โครงการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ 15 hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o le ธนาคารออมสิน maˇ k'oˆ le ธ.ก.ส. hpawˇ บัญชี ca hpaw leh le k'o awˬ chawˬ chi awˬ hk'aw lo สมัคร leh le te hpehꞈ ve yoˬ le. ธนาคารกรุงไทย ธนาคารอาคารสงเคราะห์ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ, ca hpaw leh ca te hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o neˇ hui 100 pa ve 100 haꞈ shaˉ k'o, รัฐบาล kaꞈ 100 k'awꞈ htehꞈ laˇ k'o le 100 pa ve 200 baꞈ hk'e neˇ hui hpu g'a haꞈ shaˉ ve le. Hk'e k'o a shaꞈ 65 hk'awꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o 65 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o nawˬ kaꞈ hpu te diꞈ ehˉ cawˬ leh mawˇ la htaˇ k'o g'a yehˇ k'ai ve le. Chi kaꞈ k'o awˬ chawˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ประกันสังคม มาตรา 40 te a ve teˇ moˍ kaꞈ chi awˬ hk'aw lo te k'ai hpehꞈ tuˬ le nyiˇ yaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw law k'o nyiˇ hpawˇ kaꞈ te k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ sa taˇ lawˬ naꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le video hk'aw toˉ k'o te maˇ g'a taˍ law le shaꞈ ca hkaˇ bon a le. Hk'e k'o โทรศัพท์ hpawˇ te k'ai leh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ piˇ le. Chi teˇ hkui le รายการ awˬ hk'aw lo le yawˇ kaꞈ k'ai maw jaˇ awˬ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon htaꞈ caˇ daꞈ g'a awˬ le. Eˬ le hk'aˬ hk'e k'ai le, yehˬ hk'aw tawˆ k'ai ve mawˬ mehˍ nawˬ. Maˇ mawˬ, โทรศัพท์ te laˬ ve aˬ. Oˇ, g'uiˬ hkawˇ toˉ k'o daꞈ heˆ law mehˍ, g'uiˬ hkawˇ toˉ k'o. สึนามิ te kuiˬ laˇ. Oˇ ve g'uiˬ pa lonˉ meuˆ baˬ kuiˬ, สึนามิ maˇ heˆ, oˇ ve g'uiˬ pa lonˉ meuˆ baˬ kuiˬ k'oˆ ve. Teˇ hk'aˇ lo k'ai ve le hk'e k'o, chaw hpaˇ taiˇ chehˇ ve hk'e te leh, chaw kaꞈ โรงแรม maˇ haˉ ve chi teˇ hk'aˇ yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ yuˬ le shawˉ k'o, nawˬ viˇ jaˇ awˬ ceˇ caˬ bon yehˬ ca nyi leh ve yawˇ kanˉ te ve hk'e ve ca nyi aˉ leh, Eˬ, awˬ hk'e le nawˬ kanˉ te ve maˇ k'oˆ maˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw chi awˬ haw a law le, haw a law. Teˇ hkui k'o mvuhˇ naˆ le, teˇ hkui k'o mvuhˇ cha tcuhˇ hk'e te leh le. Kaˆ ve aˉ cawˬ law laˇ. A kaˆ mawˬ aˉ poꞈ lehˬ vuiˬ laˇ te a kaˆ g'a veuꞈ. Hk'e k'o cawˇ yaˇ nyiˇ yaˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ hkawˇ yuˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chaw. Yoˬ law, chaw hk'e teˇ hk'aˇ te lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ k'ai ve 20 miˬ niꞈ hk'e k'ai law le, oˇ ve awˬ ca caˇ ve awˬ caˇ te te ve daꞈ a law. Chaw hk'e teˇ hk'aˇ, awˬ ha teˇ hk'awꞈ ceˇ k'awꞈ te ve laˇ awˬ yaˇ hpaw maˍ laˇ dawˇ le le. Hk'e k'o guiˇ kuiˬ awˬ ti daꞈ law laˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Guiˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ maˇ suhˍ maˇ g'a guiˇ le, kanˉ te la ve awˬ pa taw leh awˬ hk'e te leh, awˬ meuˇ hk'aw chehˇ leh awˬ hk'e oˇ suhˍ hk'e ce hk'e leh maˇ guiˇ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ guiˇ yaꞈ puiˉ ceh oˇ, shu awˬ ca suhˍ ca, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve awˬ suhˍ ca laˇ leh oˇ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve awˬ le. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve le, hk'aˬ hk'e law le chehˇ ve cawˬ ve. Chehˇ ve cawˬ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw chaw chi awˬ hk'e yawˇ hui iˉ shiˍ miˬ iˉ shiˍ hko hk'e te toˇ jaˇ hpa la tiˇ ve te oˇ hk'e te leh, yawˇ hui chaw hk'e laˇ k'o caˇ tiˉ te law caˇ k'o teˇ pawˆ oˇ coffee laˇ le, coffee laˇ ko piˍ k'oˆ ve oˇ hk'e ve a k'ai leh a, caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ e ve, naˉ paˇ oˇ huˇ dawˬ pa htawˇ k'oꞈ caˇ hk'e te leh, oˇ hk'e ce caˇ tiˉ te law mvuhˇ hpeuꞈ k'o le yawˇ hui caˇ caˇ. Oˇ hk'e teˇ caˇ law laˇ. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ tcuhˉ chu k'awꞈ la tuˬ leh ne Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laiˉ nyi chehˇ a leh. A lo a suhˍ mehˍ le. Cholesterol taˆ tehˉ maˇ chu kaꞈ cholesterol le. Awˬ chu le. Hpawˇ yaꞈ la k'o hk'e, awˬ chu teˇ caˇ law le, awˬ chu hpawˇ awˬ chu awˬ teˇ caˇ ve hk'aˬ hk'e law le. Hpawˇ ve k'o hk'e maˇ awˬ ve a, maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ kaꞈ oˇ shaiˍ ca caˇ leh le oˇ hk'e ve maˇ kuˉ te ve naˉ. Oˇ ve awˬ tcuhˇ te a ve shaˍ te leh oˇ hk'e g'awˇ hk'aˬ mvuhˬ na keu leh caˇ ve le tsuhˇ cuˉ te leh kuˬ k'oehˉ te hk'e te leh, awˬ hk'e awˬ tsuhˇ cuˉ oˇ hk'e te hk'a geh caˇ ve le teˇ hpaˍ k'o maˇ caˇ gaˇ caˇ. Oˇ ve kaꞈ caˇ la maˇ yawˇ ceh awˬ chi hk'e oˇ ve laˇ chiˇ g'uiˬ g'awˬ ve naˉ, naˉ shaˍ hk'e ve kuˬ k'awehꞈ hk'e ve oˇ hk'e kuˬ k'awehꞈ le. Oˬ, maˇ hk'aˇ heˆ neˬ mawˇ lehˬ, laˇ chiˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ leh. Hk'aˇ hk'aˇ na sheˍ yaꞈ puiˉ awˬ tsuhˇ caˍ ve awˬ ngaˇ hiˉ caˍ ehˉ mawˬ awˬ ma. Laˇ chiˇ g'uiˬ ve, a loˬ nawˬ lehˬ laˇ chiˇ g'uiˬ ve caˇ tuˬ hk'a g'a caˇ awˬ neˬ le hk'e k'o. Kuˬ k'awehꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ le, kuˬ k'awehꞈ a ciˉ uiˍ oˇ hk'e ve. Iˉ cuˬ ku lonˉ kaꞈ g'a caˇ awˬ laˇ, iˉ cuˬ ku lonˉ ehˍ uiˍ jaˇ ve. Iˉ cuˬ ku kaꞈ uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ maˇ heˆ, oˇ ve laꞈ taw k'aw laꞈ taw k'aw. Laꞈ taw k'aw hui ve le, awˬ g'a caˇ awˬ le. Mehˬ a lawˇ laˇ hk'e k'ai le. Ngaˬ tcuh caꞈ maˇ caˇ ve oˇ ma hk'e kaꞈ caˇ teˇ k'o caˇ ve. Chi ma taˇ caˇ mehˍ laˇ, nawˬ a naˍ pehˇ jaˇ leh. G'uiˇ chehˇ mawˬ le shu teˇ k'o, ngaˬ hui awˬ maˇ g'uiˇ yaꞈ hk'aˬ miˬ ba te leh oˇ ve tcuh oˇ hk'e ve k'o, maˇ k'ai ngaˬ hui awˬ hk'e a sheh awˬ caˉ leh teˇ hpu teˇ chaw pawehˇ k'awꞈ laˬ. Chaw pawˆ kaꞈ cawˬ law, lawˇ nawˇ teˇ taw law k'o hk'e hko yiˍ teˇ cawˬ law le, ciˇ mehˍ hk'e le yoˬ hk'e k'o. A va law k'o mvuhˇ cha tsuhˇ k'o ciˇ mehˍ hk'e le yoˬ le, hk'e kaꞈ hawˬ k'aw jaˇ. Laˇ tsuhˇ yaꞈ maˇ g'uˇ, awˬ shaˉ hawˬ ve, naˆ tawˆ k'ai jaˇ k'ai jaˇ ve le, chaw pawˆ ve awˬ shaˍ naˆ ve le hk'e te leh hawˬ leh le, pa taˇ e chaw le. Yoˬ laˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ daꞈ law laˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ca nyi ve. Teˇ hkui ngaˬ oˇ ve video nawꞈ shuˍ laˇ nawˬ hpaw maˍ piˇ a. Eˬ, hk'e te leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ meh iˉ kaˆ meh hk'aˬ hk'e law le hk'aˇ law laˇ hk'aˇ laˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ g'a naˆ. Aˬ, laˇ, awˬ paˇ awˬ shu shaiˍ awˬ chiˇ awˬ hawˉ kuiˬ shaiˍ te ve le, oˇ kaꞈ teˇ taw. Nawˬ ve aˬ, caꞈ poˍ kaꞈ nyiˇ hkeh hkeh tcuhˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'ai ve awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'a g'a naˆ ve laˇ oˬ. Paˍ hpa na oˇ kaꞈ teˇ taw law ma. Oˇ hk'e ve teˇ taw oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ sheh caˇ kuiˬ shaiˍ. Oˇ hk'e te ve ngaˬ hui k'ai ve ngaˬ hui awˇ naˍ riˍ htaˇ htaˇ kaꞈ k'ai leh, taˇ tuˬ haˆ shaˍ k'o haˆ g'a caˇ law, hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o chaw kaꞈ laˬ maˇ lo le hk'e te ngaˬ hui haˆ k'awꞈ la. Oˇ hk'e Yeˍsuˆ awˬ taˇ la ngaˇ ca biˇ la oˇ hk'e kaꞈ coˇ paˆ k'o ngaˇ biˇ chehˇ mawˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˇ biˇ ve nyi ma haˍ jaˇ neˬ ngaˇ maˇ g'a biˇ mawˬ leh. Aˉ k'o peuˬ k'o k'awꞈ biˇ la, chaw miˇ ma biˇ la naˉ sheh leh. Oˇ hk'e le hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ teˇ taw hpawˇ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve le yawˇ mawˇ chehˇ a leh chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon. Awˬ bon jaˇ mehˍ, laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ. Eˬ le, oˇ hk'e le, mawˇ paˆ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ leh le hk'e k'o g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ nyi a haˍ le. Le สวัสดีครับ ceˇ le na miˇ sehˇ li kaꞈ le, ชอบมาก ceˇ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. USA YouTube Laˇ huˍ le awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ law awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui lehˬ teˇ yehˬ k'a tiˉ yoˬ ceˇ le. Nawˇ hpaˍ dawˬ k'o lehˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Eˬ le, ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ kaˇ daꞈ a ceˇ le. Ma leh paw sha kaꞈ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon maˇ mawˬ yaꞈ puiˉ ceˇ awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ ve naˉ le yawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'ai a ve yoˬ le. มา เรามาดูแล้วครับ ceˇ le. Rose Runs Mobile k'oˆ naˍ le วิชัย ปอกุ๋ง k'oˆ leh, คนที่ hk'e k'oˆ leh, hk'e k'oˆ a naˍ maˇ suhˍ le. A pi na luˉ kaꞈ hu hki liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ law na chehˇ ve ceˇ le. Ehˍ cawehˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Nawˇ hpaˍ dawˇ hpu siꞈ kaꞈ na chehˇ law le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˇ ha hiˉ chi teˇ g'aˇ chehˇ a heˆ law le. YouTube hpawˇ le. K'awꞈ peuˬ a leh Facebook hpawˇ page haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Paˍ lonˉ hk'aˆ kaꞈ chi teˇ hkui โควิด hpehꞈ ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Paˍ lonˉ hk'aˆ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve. Hkawꞈ chi ngaˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ leh a shaꞈ shu peuˬ e k'o-e ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ caˇ ve teˇ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le nawˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Eˬ le, chi hk'e htaˇ daꞈ ve mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Maˇ heˆ mehˍ, chu a laˇ k'o chehˇ haˍ jaˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'a hk'aˬ nyi hk'oˆ shuiˉ keu a kaꞈ teˇ taw nehˇ gaˬ ve le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ teˇ k'oˆ veuꞈ a kaꞈ teˇ taw naˉ e suhˉ gaˬ ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ธิดารัก kaꞈ le meh co hpawˇ na chehˇ ve ceˇ, meh tehˉ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ, meh aiˉ hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ. Chi teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ k'oˆ laˇ maˇ peuˬ ve le maˇ jaˇ leh le. Ponˬ cawˇ hpawˇ kaꞈ hk'awꞈ caˇ chehˇ ve ceˇ le, k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ e le. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ le, จากข้าโบไปไหน มีแต่นาข้าโบ ceˇ, จากข้าโบภาคใต้ k'ai a ve mehˍ le, นาข้าโบ teˇ leuˉ ve le. Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ ceˇ mehˍ yoˬ laˇ ceˇ, haˉ awˬ kaꞈ yaꞈ shawˉ kaˆ jaˇ mehˍ ceˇ. San Francisco hpawˇ chehˇ a ve yoˬ, chehˇ sha chehˇ aw mehˍ ceˇ, a pa caˬ lonˉ kaꞈ hto laˇ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ San Francisco le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, mvuhˇ paˍ lo kaꞈ le, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le mvuhˇ paˍ-oˬ le. Comment laˇ meh hk'e ceh teˇ mawˬ k'oˆ ma, Facebook meh hk'a dehꞈ a maˍ laˇ puiˉ k'oˆ ma le. Hkawꞈ haˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube, Facebook hpawˇ maˇ awˬ ve lehˬ le, laꞈ naw peuˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve maˇ jaˇ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve comment g'a ga te laˇ taˍ ve 1114 comment law mehˍ le. Hk'e te leh กดไลค์ g'a ga te laˇ ve chaw kaꞈ maˇ le. Hk'aˬ nyiˇ hinˉ g'a naˍ maˇ suhˍ le, กดไลค์ g'a ga te laˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ taˇ luˇ mehˍ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh meuˇ kuiˉ awˬ ha ehˉ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ meh k'aˇ meh chehˇ sha cawˬ sha leh a naˍ a gawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh ponˬ k'ai piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.